praise and worship. Please prepare yourselves. Kumarog ng tanan, awyang yung tanan sa pagbarog, piyong sa itong mata, pagdukok sa itong ulo, atong ihatag ang matag kinabuhi nato sa Ginoo. Lord, salamat kayo. 1 Corinthians 1:28. Ipili nimo Ginoo ang mga tao nga walay kapuslanan, na priso og dugay, nga ngil-an og kinabuhi, sinalikway, wala na motuona mo. Pagsalamat, nahimo mi Ginoo nga mga anak sa Dios. Kaniadto dulong among kinabuhi apan karon kahayag na nahimo namin katawhan nimo. Mao among pag-ampo Lord sa among ikaupat nga anibersaryo Ginoo. Kadaghan pang tuig nga moabot namo. Pag-ampo mi Lord sa katambi sa imong gugma. Lain-lain man Ginoo Lord nga mga baruganan namo sa simbahan Lord nga imong gipili. Prison ministry Ginoo, tanan nga namuhat Lord. O God, nag-ampo mi sa imong vindicate, nag-ampo mi sa imong grasya, sa imong gugma. Nga makapadayon kami Lord sa pagpangalagad, dagan king anihonon gamay na kaming mag-aani. Himuang kaming mahigugmaon tanan Lord, kumpasyon sa mga tao tanan, prisuhan, ospital, bisang asa dapita, labi na Lord sa prison ministry. Gamita kami Lord sa tibuok Pilipinas Lord na magwali sa maayong balita. Nag-ampo kami, gamita kami mightily para himaya, para mapasinunggan kang mayo. Lord, gamay na lang misulti, makakita ka sa among kinabuhi nga imo mig bag-o. Salamat sa kausaban sa among kinabuhi. Salamat sa grasya. Karong orasa Ginoo, ikaupat nga anibersaryo imong ipakita nga gamhanan ka. Ikaw ang gabuhat sa langit ug yuta. Ikaw ang gabuhat sa among mga kinabuhi. Ikay gausab sa among kinabuhi. Ikaw ang tanan Ginoo, ikay direktor sa among kinabuhi. Ikay creator, ikaw ang tanan. Salamat Ginoo sa mga pati nga nahitabo namo na himong maayo sa among kinabuhi. Ikay katawag namo sumala sa imong mabubulong Ginoo. Tanang nahitabo namo Ginoo. Imong gigog na naay katuyuan Ginoo. Romans 8:28. Salamat Ginoo. Salamat na nabati namo Lord karong kabuntagon na nausab nila ang kinabuhi tungod nimo Lord. Dalaygon ka Ginoo. Dalaygon ka. Wailain mapasinunggan Lord sa kausaban sa among kinabuhi Lord. Ikaw lay mapasinunggan Ginoo. Ikay maimaya dili ang prisuhan. Dili Ginoo ang nahitabo namo. Kung dili ikaw din Ginoo ang nag-usab sa among kinabuhi Ginoo. Kaduhang Korinto 5:17. Kani adto dulo mang kinabuhi. Nga dautan apan karon Ginoo bag-o na. Nilabay ng daan bag-o nami. Mao akong pag-ampo Ginoo. Hantod pa Ginoo daghan pang anibersaryo mamabot Ginoo. Gamitan mi sa di pa mi upas awi daghan pang kalag maluwas pinagi sa among kinabuhi. Gamitan mi Lord bisag asa nga napita Lord. Station man, Lord, kolonya man, prisuhan man, Luzon, Visayas, Mindanao, gamita kami alang sa imong kaybayaan. Nag-ampo mi sa imong kaluoy aning mga prison ministry Lord. Nag-ampo mi tanan dapit sa asa mi maabot himuan ang panalangin, himuan mi mga pacemaker, himuan mi mga tinuod nga katawhan Ginoo. Nag-ampo mi Lord nga kaming tanan maghigugmaay Lord sama sa imong gihigugma Lord. Tudluin mi, badlungan mi, sawayan mi bayo tudluin mi nga mahimo kaming tinuod Lord God. O Diyos, O God, na kasing-kasing Ginoo, nga mubarog Ginoo Lord, diha Ginoo sa imong kabubuton. Ingon nga mga prison ministry, nagikan sa Bilaguan, nag-ampo mi Ginoo Lord, ang makita dili na kami ikaw na gamita mi bisan asa. Kung sa may mahitabo karon Lord sa imong buluhaton sa anibersaryo Lord, gikan sa pagsimbaw pagdaig, gikan sa buwali dihugi ang tanan alang sa imong kaybayan. Nag-ampo mi tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Natanda mo na itong matagusa ka mga kasing-kasing o gunahuna at sa pagtuon diya sa presensya sa Panginoon Diyos. At siya pagkadaigon, ako sa awitan, sa mga ang guma mo, balaan ko, putli ko wala ng kaali. Sa ulawa na dili mo lubag katahon ang dugo ang kung man marutaro
Pili mo lubak katahon tanan lubog ang buong mamalutaro. O Diyos, isimba ko ikaw, ihalaran sa kanuna, tuyok sa kaliban, kasi ko ang huni sa gugma. O Diyos, isimba ko ikaw, ihalaran sa kanuna, tuyok sa kaliban, kasi ko ang huni sa gugma. Awiton ko dawat ang halad ko, puno sa pagkay, ihan ay kong ingawi, tungod sa tugma mo. O Diyos, isimba ko ikaw, ihalaran sa kanuna, tuyok sa kaliban, kasing ko ang huni sa gugma. O Diyos, isimba ko ikaw, ihalaran sa kanuna, tuyok sa kaliban, kasing ko ang huni sa gugma. Awiton ko ang huni sa gugma. Awiton ko ang huni sa gugma. Awiton ko. Amen. Andam na bang mulay ang tanan sa atong buhig Diyos? Amen. Ato sa pagadayon, ato sa pagasimbahon, ato sa pag-awitan. Kini ang awit. Yes, Lord. Hallelujah. Dawat ang pagdaig yan kanimo. Hallelujah. Gamhanan ka, O Diyos, tapos sa among mga pagkain, pag-antong dito bago ako, sa kagulangan, dilipahin mo, mahalaman ang kalimutan, ang tulong mo, pagkapagiging, O Diyos, ikaw lang ang paglaon ko. Hallelujah. Hallelujah.
Panginoon. Hallelujah, buhay si Jesus, ipili niya ang kamatayon na magawitan sa lubog. Buhay sa kahamunan, buhay siya